Hello. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Magrosaryu tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti pangapatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nune Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya nang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Ding pigunaman tang misterios ngeni, ila pin ding limang misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya nang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king tula, ing pamandalo ning kakamal-kamalan a Birhen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos ning tula, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Na mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. King masadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat a misteryos ning tula, ing pangadaun nang Jesucristo king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangayakit nang Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Bang paintiliran na bang nang pengaku ning Ginu tang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, bang mamili at sali mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu karela ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang mag-obra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauna ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a abak pu. Yabe tala pu king panalangin tamu, ing kapasalamatan ning mabilug a balayan ning Mayap a Pastul. Timurin pu king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Nare, Arnold and Discora Luge, Alpeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elisher and Jocelyn Dungca, Virinia Luge, Pedro Mercado, Lerma Dizon, Rick Laksamana, Eli Carlos, Relly Leslie Carrion, Malig Solis, Ellen and Jesse Hazel Natividad, Nestor Pagcu, Merv Matic, Manuel Matic, Gina Yumol, Albert Mercado, Angelita Santiago. Antimurin pu karing Legion of Mary, Divina Pastora Senior, Praxi Duang. Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Pani Carrion, Neni Fernandez, Mila Beroy, Paulette Galang, Gloria Matic, Delia Arceo, Lina Acosta, Dominga Bondoc, Pasing Paricelos, Jess Mercado, Yolanda Nakpil, at kambe da pu ring karelang pamilya. Special intention pu, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, kambe da ring karelang pamilya. Para mu naman pu king birthday nang Renato Canlas. Quick recovery na pung Francisca Lampa, Aaron Parasi. Uli no sana king anggang kapaynawan ding kaladua da ri Marian Laquindanum, kayang first death, Carlos Ramos, Rodrigo Bolus, king kayang seventh death, Virginia Rivera, king kayang fourth death. Leonor, timurin pu, ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Arsenio, Lourdes, Roman, Joshua, Francisco, Arcadia, Ernest, Louis, Emiliana, Raquel, Clarita, Roland, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Pasibayu pu, mayap a abak pu karing sabla. Anting metung a pamilya pu, magkanta tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, miyabe-yabe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristiyang mitmung kapasalamatan king mayupayang Dios karing sablang kalam, bendisyun, at pamanantabe pigkalub na kekatamu king milabas a banua, at aduan ta naman keya ing tetagan, sikanan lub, at miyayaliwa pang grasyang kailangan, ban arapan taya iting bayung banua king mitmung kasalpantayanan. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Ibpa, pagmula ning sala ning sablang panaun, ing Birhen kigline't beit ing Anak mu a mayayaus makapagbulalang Dios, Prinsipi ning kapayapan. Mananu na sanang ding panalangin na, ing kalam ning lugud ning metung a indu, maging tula na sa ning kekang balayan kekaban ning panaun. Ing keyang pakibat, a beit ning metung a mapakumbabang pusu, agyagan ne sana ing Espiritu mung mandatila king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da ning babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng simbitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing keyang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan, nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai at mibiebie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio, ban na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, bang malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose, at ikit deng bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit. Makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning parminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Happy New Year! Happy New Year! Masaganang bagong taon! Masaplalang bayung banua. Gisan tala ne pu. Pero pansinan yu la pu reng amanung sinabi ku kekayu, New Year, ngana keng English. Bagong taon, ngana keng Tagalog. Kekatang Kapampangan, bayung banua. Atyu na ing banua, ne pu. Tinipa ne wari ing banua. Baka pa pu, balamu ing pakibat tamu, wa, ale, uling ing Indung Birhen, dela ne ing banua. Keti king yatu anyang mibait ya ing Anak ning Dios, aybat banua. Anya pin pu, keng kekatamung pamipasyag king kasalpantayanan, tinipa ya, ne pu. Mekisanmetung ya kekatamu, mibusal ya kekatamu, at dela ne ning Indung Birhen. Kapilan ya pu makabanua ing tau, potang pung tune yang masaya, potang tune yang payapa, potang pung masalese ngan ing kabilian, potang ing metung a ima o tatang atyu la ngan deng anak na. Lalu na pa sana atin ya namang apo, ne pu. Kumpletu la inyang Pasku. Kumpletu la ngeni ing bayung banua. Nasabian mu, ay, makabanua ing matua, nga mu. Atyu la ngan deng anak na. Potang alimbawa ing metung a malsinta, e wari, atyu ya ing pagloluan na, kaya atyu ya ing palsinta na. Oro, makabanua ya, nga mu, lakwas na pa naman minuran, kaybat metung ya ing payung, miyabe la. Makabanua ya, nga mu. Kutnan da kayu, ing paring mateba, kapilan ya makabanua? Potang dakal, pamangan agad, agad, agad. Pamangan. Na bengi pu talagang ma-overwhelming la reng tau. Nya siguru e ta na masyadung dakal ngeni, talagang katmung-katmu ya pu ing oval na pun. Nya e mu puru pamangan ing banua na ning bati paring mataba. Nung e neng kai pu, itang dakal a tau ngan ti kanita, kapasyag ing pangametung tang balayan ning Apung Ginu, metung a parokya, o ita ing banua, ne pu. Pero ita mu man pala, malyari tayang dala ing banua keti king yatu. Nung makananu ing Indung Birhen a parangalan ta ngeni king solemnidad na bilang Indu na ning Dios, kikilalanan tamu king malyari tayang idala ing banua karing aliwa. Mabiasa tamu keya, kening ebanghelyu, malamang dakal ya pu e aintindian pa keng kayang maging misyun bilang indu na ning Anak ning Dios. Dapot, sininup na ngan ing sabla keng pusu na, sininup na king keyang kaisipan. Who knows what will happen this 2022? Ala, ne pu. Pero bakalan tamu ing sablang mayap, ing sablang kalam, ing sablang bendisyun na ning Apung Ginu king milabasan a banua. At ini ing kekatang bakalan, bang kanita, idala tamu king banuang daratang. Ing mung sasabian na kekatamu, metung a payapa, panatag a pilubluban. Itang kabuisitan ning 2021, lakwan mu na karin. E na mamie kapayapan keka yan. Itang kepali mung buntuk ampo itang kesora mu at kesukal ning lub mu, aro, lakwan mu na ngan karin yan. E na nadala ing banua keka, kening daratang a banua a iti. Nune, a peaceful heart will make a happy heart. O yan pu ing metung tamung bakalan, kalupa ning nuan a Indung Birhen. Kaybat, kening ebanghelyu, dimdam tamu pu ing pamandalo ra deng pastul, at babalita ra naman ing pamandalo ra ring anghel. Metung yang pamipasyag ketang karelang ikit at dimdam anyang atyu la king pastulan at belita la ngan kang Maria. Balamu mu ing kasaupan karela. Anya pin, o ini mu naman ing daralan tamu. Damdaman taya ing banua, panamdaman taya ing banua, potang we always extend the helping hand to those in need. Potang deng mangailangan, duduang taya ing gamat tamu karela. Pagmaragul ku pu na ing parokya tamu during our second collection for the Typhoon Odette, minabut ya pu 95,000 pesos. Palakpakan tala pu deng balang metung kekatamu. At ing parokya pu binuunan ne into 100,000 pesos. Anya pin pu pamanyaup, pamagmie king kekatang gamat para asaupan tala detang kapatad tang atyu karin. Balamu itamu mu ing mekaibie karela, pero itamu man pu, mirinan tamu. Potang balu mu rugung yang makananu mu king malati mung paralan, mekasaup ka. Anggian dugung e masyadung maragul, pero pota palang piyabe-yabe mu anting metung a parokya, karagul a kasaupan karela. O ita ing kadua, adala taya ing banua, panamdaman taya ing banua, pota pung makasadya tamung sumaup karing aliwa. At ing katataulian, a trademark na na ning nuan a Indung Birhen, ya pin pu ing kapamintuan king kaburian na ning Apung Ginu. Pota pung itamu, bibie-bie tamu, pakitalastasan, pakibaluan, nanamnaman ing balang kaburian ning Dios para kekatamu, at magpumilit tamung tuparan iti king bie. Kanita ya pu magagawa ing banua kekatamu. Aliwa na itamung kikimut nune ing Dios na ing magkalub kekatamu king banuang paninapan tamu. Kaluguran kung kapatad, bayu ya ing banua. Potang itamu, payapa tamu't panatag. Potang makasadya tang sumaup karing aliwa. Potang makiramdam tamu king kaburian ning Dios at pagkapilitan tutuparan iti. Kalupa nang Maria, beit ne ing banua king yatu. 2022, ibait taya, the new heaven, ing bayung banua. E mu pu itang memalit ya ing kalendaryu, nune memalit ya naman ing bie tamu. Pagkapilit tamu na pane bibiayan ing banua a beit na ning nuan a Indu. Kaniti pung misa, pakiramdaman taya pa ing metung pang mensahe ibat king kekatamung kagalang-galang Arsobispo Emerito Paciano B. Aniceto, i Apu Seto. Mangamanung kapatad king Ginu, kambe na pu ning kapatad kung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, yatad ku kekayu ngan ing masaya at magrasyang bayung banua. Ing bayung banua pamikatagun yang pamipasalamat king e gana-ganang grasya, proteksyon, ampong mialiwang bendisyun a binye na ning Dios kekatamu, bista man ating COVID. Pero malungkut ya ing Pasku ampong bayung banua kareng kapatad tamu karen king Visayas at Mindanao, minyira karing keralang bie deng melumud, milako bale, infrastruktura, ing airport, ala lang danum, ala lang pamangan, ala lang elektrisidad at ala lang panulu retang masakit. Nya yapya tala pu keng kekatang panalangin, antimong kapatad tamu king Santa Iglesia, ding e gana-ganang magkasakit ngening panaun a iti, karin king Mindanao, Visayas, e la sa masisina, sisira lub, uli ning kekatang panalangin. Siyempre, idung taya naman ing kekatang gamat, ketang agyu tamung saup, donasyun, karing karelang pamangailangan a material. Ing Arsobispo, atin yang metung a sirkular, a nung nu manyawad lang donasyun karing balang parokya, batang likuman at ipadala tamu karin king Bohol, Cebu, Agusan del Sur, Surigao, ampo king Davao. Nanu ya ing mensahe na kekatamu ning bayung banua? Ing libru ning Kapahayagan, nanung sasabi kekatamu, ikit ke ing bayung banua at ing bayung yatu. At ing mumunang banua, at ing mumunang yatu, mitda ne, at ampo ning dayat malat. At akit ke ing syudad ning Jerusalem, titipay at kukuldas, makasulud king imalan ning metaung kakasal, king syudad na ning Jerusalem. King syudad a yan, karin manuknangan ning Dios, busal da ring tau. O yan pala ing lugud at pakalulu ning Dios kekatamu. My delight is to live with my people. Ing kanakung nasa, ing kanakung nais ya pin ing makisalumuha ku at tuknang manuknangan busal da ring kakung anak. Atin ya namang kaduang paganaka kekatamu, San Pablo, Kapitulo 8, ding Roma, ngana. Itamu ngana makasakup tamu ngana king kasiran na ning yatu, sasaingsing ya at daralung, bayang mitimawa king pangayalipan na ning kasalanan ampo ning kasiran. E tamu biasang manalangin. Ing Espiritu Santo ya, yang manalangin kekatamu, at ya ing babiasikanan ampong upaya kekatamu. Prayer is power. Ay, uling ing manalangin tamu, aliwa ing tau. It is the Spirit that prays for us. Ing Espiritu Santo, ya ing manalangin para kekatamu. At nung ing Espiritu Santo yang manalangin kekatamu, mayupaya ya. Kalupa na ing gewa na ning Birhen Maria, tinipay ing upaya ning Espiritu Santo at lilungan ne at mikatawan yang tau ing amanu na ning Dios. Makanyan pu sana ing kekatang panalangin, mikakalugud tamu, misasanmetung, mipapanyaup, ampon maging tune, banal, ampong tapat king kayausan ning Ginu kekatamu. Pasibayu pu, Happy New Year and a Spirit-filled celebration. Ini pu ing malati yung talasuyu, i Monsignor Paciano Aniceto, Arsobispo Emerito ning San Fernando. Katang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup ning Nuan a Birhen Maria, maus ta king Ginu ban itugtug na ing keyang kanuanan karing sablang anak ning Dios at king mabilug a yatu. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan, ban mika pamisan metung at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pari at relihiyoso, ban mibie-bie la agpang king ebanghelyo at ipasyag de iti. Ban ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migit dong lingapan ding pekamalati at tauli. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung. Antimo nung makananu kang tapat at mamulub karela, ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mika hustisya busal mi, kapanintunan para karing sabla, ban ding e gana-gana mika pamitabun la karing likas nang pibandian at kapayapan, at pamisan metung king kekaming pamiyayaliwa. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring magdulap at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat nang karga ning bie. Dinan mung kapanaligan. Ipayabut mung ipakit ning kekang balayan ing lugud mu karela. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Panalangin tala king Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginu, bustan mung ing banuang iti maging metung yang banua ning grasya, kapayapan, at saya para kekami ngan. Ban ayarapan mi ing paintungul king mitmung kapanaligan at mibie-bie kami king lugud mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ning umpisa ning kekaming kaligtasan, kaniting kafiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung nang Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya a alang akikilalang lalaki, meging yang indu, ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pangabait na king mengabus. Kapamilatan na, ring anghel karin banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming kakanta. Banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a familia, maus ta pu king kekatang malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Cordero Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banal na sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauna ning ngening penandit a e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo, at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, yatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu Domingo, regular masses tana pu, 6 a.m., 8 a.m., ampo pang 5 p.m. Ala pung misa kareng barangay potang gatpanapun, ne pu. Uling e taya i-anticipate ing Epiphany, milalako ya ulaga ing solemnidad na ning Maria, Indu ning Dios. Keng pung daratang a Domingo ngayan, makanyan ya naman pu ing schedule, Miyerkules, alas 5 ning gatpanapun. Nya iti tang Biyernes, uling first Friday, not only of the month, but of the year, ing Apostolado ning Panalangin, atin pung vigil at 6 a.m., at kaybat tukyan ne ning misa. As usual, tapung 6 a.m., kabang makapatenti ing Santisimo Sacramento, deta pung misang mangumpisal atyu ku pu ketang gulut while the holy hour is going on, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam manibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing keyang grasya at sablang kanwanan, at ikabus na kayu king sablang kaligaligan kekaban niting bayung banua. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan no sana ring sabla yung aldo at dapat king keyang kapayapan. Pakiramdaman ding kekayung panalangin at tairan na kayu papunta king alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at kambe nang Maria, idala taya ing bayung banua. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Happy New Year! Salamat.